Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien aujourd'hui, moi ça va tranquille, pépère le chat. Donc aujourd'hui on est parti pour un petit make-up complet, si ça vous intéresse, suivez-moi. Je rappelle que j'improvise la plupart du temps mes make-up avec mes sahbis, tout simplement. Donc je vais vous montrer ce que je fais habituellement pour mon teigne. En premier lieu je vais appliquer la CC crème de chez Bourjois, qui est très bien. Petite zone de rougeur, excusez-moi, je ne peux pas prévoir à chaque fois. Donc après je passe à l'anti-cerne de chez Naked Skin, qui ma foi, il faut que je le termine donc. Et il me convient parfaitement, il me fait pas de trucs bizarres, donc pourquoi pas. Qu'est-ce que je veux dire? Je me prends pour un artiste peintre de la paupière et du visage, je te dis pas le bordel. Tu fais la zone taille, le tardif pour le rétrécir. Donc après je passe à mon stick de l'or chiré que j'adore. Et que principalement j'applique dans les zones joufflues de mon faciès, c'est ça. Mais je fais le tour du monde de mon front. Je vois pas grand chose, donc si je dérape, c'est pas de ma faute parce que je suis dans le retour, tu vois ce que je veux dire. Je peux pas. On est parti pour l'estompage du clair en premier. Donc je tapote. Salut, c'est moi, Picasso le visagiste. Les gras de ma race, ça me fait bien plaisir. Tous les matins, t'as l'impression de peindre un nouveau tableau. C'est ça qui est magique, les sorbets. Voilà, si je reste comme ça, je te dis pas, hein, je fais faillite dans le monde entier. Donc, nous voilà contouringés, les sorbets. On va prendre la poudre du chez Bourjois. C'est une vraie galère quand tu louffes, t'en fous partout. C'est horrible. Regarde-moi ce bordel là. Mais bon, on passe à la technique du baking. En anglais ça donne mieux. On a l'impression d'être qu'un riz tout d'un coup. Super pas précis, je vous dis pas le bordel. Je m'en fous dans l'œil, partout, et voilà quoi. Bon, tu te poudres la gueule, après on va passer aux sourcils et tout le bordel. Parce que là. Donc après on passe aux sourcils parce que je suis un peu dépigmenté de la tronche. Et on va utiliser cette petite palette mignonnette de Urban Decay. Et en parlant de sourcils, mes sahbis, Tata elle est en stress parce que j'ai rendez-vous le 24 février pour me faire de la micropigmentation. Et je vais aller avec ma princesse parce qu'elle l'a fait et ça déchire de ouf au boudoir du regard à Saint-Germain-en-Laye. Donc voilà, je ferai une vidéo à ce sujet avant après pour voir ma tronche. J'espère pour moi qu'elle va pas me rater. Y a madame, si tu passes par là, regarde bien l'implantation de mes sourcils et tout le merdier pour pas que tu me fasses un sourcil tout le temps colérique ou tout le temps heureux parce que bon, j'ai trop peur Yassarbi. Si tu savais à quel point, Zahra, tu vas me mettre dans le mal Yassarbi. Si je me rate, je te jure, je te tatoue le visage. Enfin bref, on y va, on se déconcentre pas. Donc je vais prendre la poudre la plus foncée. Et avec le pinceau d'Elsa Makeup, je trace une ligne d'autoroute. Je suis partie en vrille quand je me suis fait une ligne de sourcils supplémentaire. Ça, mais laisse tomber, c'est, des fois c'est chiant, t'as la tête dans le fion et on peut se rater des sourcils vraiment d'une facilité pas déconcertante. Et ça c'est la teuf, je te dis pas. Ça m'arrive, hein, comme un truc. When you fucking drove me nuts like cashews, I had you back. I've loved you since age 6, to be exact. You made my life complete, thought that it was all sweet like sap. But now you're the. Après, je me montre Jumbo de chez Kiko de la collection Cosmic Glam en teinte 01. Take me to my local down the street. I'm smiling but I'm dying, trying not to drag my feet.
I heard that you and Waka Flocka was together. Meek wanted you for the mills, you know the cheddar. And French Montana will tie you up with a band of hooligans that put you in a bind faster than Amanda. Well, maybe that was fabricated, but I think your love for Chief Keef is too exaggerated. And I know that was his tailored, but he really don't suit ya. Why would you even waste your time with Future? Lamar's looking out for your interest, and Macklemore knows that you've been stressed. So he's here to heal you, and I know he'll never steer you wrong. And Hobson, I can't forget he's real too. Rouge à lèvres, je mets un rouge à lèvres de chez Max Factory qui sont super. Et en premier lieu, il faut mettre ça, il faut laisser sécher. Une fois que c'est sec, on met le baume hydratant. Vraiment, ces rouges à lèvres là, ils s'achètent chez Action et ils sont vraiment top niveau. Sincèrement, ils tiennent de ouf. Je kiffe ces rouges à lèvres, un truc de ouf. Donc après ça, on va passer à la coiffure. Vous allez prendre des petits élastiques en plastique et on est parti. No apologies for this one, dog. Let it fly. Hit 'em up and let 'em know. Hit 'em up. We get busy in the streets anytime when you want it, fool. Hit 'em up and let 'em know. Let it fly. The double glocks keep banging at your door. If you want it, dog, hit 'em up and let 'em know. My young dogs go slide at your door, go rock, rock. Hit 'em up and let 'em know. Homicide on scene anytime when you want it. Dog. Ain't no patience for you. Got them name on them bullets for you. My dogs alert, they in tune to the lead vest. Or any sneak that you wanna sneak up on a dog. You know we gon' let it off. My fingers stay glued to the trigger. Was born with the killers, but it ain't what I wanna be. You're gonna let it out once again. I'm deep in this war, ain't looking for no friends. Bring it on if you want it, bitch. I see you running downtown with your snitch crew. Your girl coked up, but she looking like you. A cracked out two-faced fucker like you. Let him know, dawg. Now, why you gon' send all that hate? Just talk and talk and talk. You looking my way, you better wipe that white off your nose, fool. Hit him up and let him know. Hit him up. We get busy in the streets anytime when you want it, fool. Hit him up and let him know. The double glocks keep banging at your door. If you want it, dog, hit him up and let him know. My young dogs go slide at your door, go rock, rock. Hit him up and let him know. Homicide on scene anytime when you want it, dog. Beg for what? See, you better go pray to God. Them bullets coming to your real fast, dog, like a train on that line. Better get off before you get your ass ran over. Policies and your rules, I'ma show ya. Catch you on that slide with that nine and it's over. Put him in the trunk to the grave, I'ma show for another dead body, dog. I ain't no joker. Load it up, hot lead, force and let it fly. I don't give a fuck, even if they wanna cry. Motherfuckers never care if they wanna shed a tear. Only thing. Après, j'avais complètement oublié, je vais finir mon teigne avec la palette Naked que j'ai ressortie parce qu'elle était vraiment pas mal. Je vais prendre l'enlumineur. Ah ouais, il était bien cet enlumineur. Des fois, quand les produits dorment, on les oublie presque. Je refais un peu mon contouring, un peu de blush. Voilà, j'en ai mis une tonne. Ah ouais, elle était super cette palette. Donc voilà ce que ça donne, mes sahbis. J'espère que ce petit make-up un peu charbonneux et cette coiffure en mode princesse des mille et une nuits vous aura plu. N'hésitez pas à mettre un petit like pour Tata parce que ça fait plaisir, un truc du fou. Et je vous souhaite une agréable journée dans la TV du Tata. Bienvenue à mes nouveaux sahbis. Je vous fais des bisous, mes sahbis. Et à bientôt dans la TV du Tata. Salam alaikum la jeunesse.